Halo semuanya, selamat datang kembali di Rumput Grass Channel. Di video kali ini, saya akan membahas mengenai empat jenis rumput hias yang cocok untuk mengisi ataupun menghias halaman di rumah Anda dan juga mudah untuk ditanam. Tapi, sebelum masuk ke pembahasan, mari dukung channel ini agar menjadi lebih berkembang dengan menekan tombol subscribe dan jika kalian suka dengan video ini, silakan klik tombol like serta jika kalian punya saran ataupun kritik, silahkan tinggalkan komentar di kolom komentar. Yang pertama, yaitu rumput gajah biasa. Rumput ini memiliki keunggulan dari segi perawatan. Perawatan dari rumput gajah biasa ini sangatlah sederhana dan juga mudah. Cukup disiram dua kali sehari, yaitu siang dan juga sore. Jenis rumput ini tidak terlalu membutuhkan pemupukan yang rutin Bahkan rumput ini dapat tumbuh dengan baik tanpa dilakukannya pemupukan. Bentuk daun dari rumput gajah biasa ini cukup panjang dan juga lebar, dan juga memiliki akar yang kuat serta mudah untuk menyebar. Selain itu, rumput jenis ini juga sangat sering kita jumpai di lapangan sepak bola. Lapangan sepak bola yang ada di perkampungan warga seringkali menggunakan rumput gajah biasa karena bukan tanpa alasan perawatan yang sederhana dan juga penanaman yang mudah menjadi alasan kenapa rumput ini dipilih. Yang kedua yaitu rumput gajah mini. Rumput gajah mini hampir sama dengan rumput gajah biasa. Perbedaannya terletak dari bentuk daun yang lebih kecil dan juga lebih pendek. Rumput ini akan terlihat sangat indah dan juga cantik apabila sudah memenuhi area halaman rumah. Selain itu, rumput gajah mini memiliki penyebaran yang cepat dan juga posisinya yang padat dan juga rapat. Tentu, rumput ini memiliki keunggulan yang sama dengan rumput gajah biasa, yaitu perawatan dan penanamannya yang sangat mudah. Rumput ini sudah banyak digunakan di seluruh daerah Indonesia. Rumput jenis ini juga sangat cocok untuk menghias halaman rumah Anda karena perawatan yang sangat sederhana dan juga mudah. Yang ketiga, yaitu rumput Jepang. Rumput Jepang merupakan kerabat dari rumput Manila. Rumput ini memiliki nama latin yaitu Zoysia japonica. Alasan kenapa rumput ini cocok untuk menghiasi halaman rumah adalah karena rumput ini sangat indah dan juga cantik. Rumput Jepang memiliki bentuk daun yang panjang dan juga sedikit agak tajam di bagian ujung daun. Selain itu, Daunnya juga tidak lebar dan memiliki tekstur yang agak sedikit kasar. Perawatan dari rumput jepang ini terbilang cukup mudah karena tidak memerlukan pemupukan yang rutin dan juga penyiraman yang normal, yaitu pagi dan juga sore hari. Selain itu, akar dari rumput jepang ini cukup dalam dan juga kuat, sehingga akan tahan terhadap pijakan. Rumput jepang memerlukan pemotongan yang rutin. Yaitu cukup satu ataupun dua kali dalam dua minggu. Rumput Jepang sudah banyak digunakan orang-orang untuk menghiasi halaman rumahnya, jadi rumput ini bisa jadi referensi kalian jika ingin menanam rumput di halaman rumah Anda. Yang keempat yaitu rumput Bermuda. Rumput Bermuda merupakan rumput yang juga dapat dijadikan sebagai penghias halaman rumah Anda rumput ini memiliki tampilan yang indah jika sudah memenuhi area halaman rumah. Bentuk dari rumput ini yaitu daunnya yang cukup panjang dan tidak lebar serta memiliki warna hijau yang lebih cerah daripada rumput Jepang. Saat ini sudah banyak orang yang menjual bibit dari rumput bermuda ini dan harganya cukup terjangkau jika untuk ukuran halaman yang kecil. Rumput ini memerlukan penyiraman yang rutin, yaitu pagi dan juga sore hari, serta pemupukan minimal tiga bulan sekali. Hal itu berdasarkan pengalaman pribadi saya yang memiliki rumput bermuda dan hanya memberikan pupuk sebanyak satu kali dalam tiga bulan dan tetap tumbuh dengan baik hingga sekarang. Karena rumput ini cepat panjang, maka rumput bermuda memerlukan pemotongan yang rutin, yaitu minimal satu kali dalam satu minggu, jadi, itulah keempat jenis rumput yang mudah untuk ditanam dan juga perawatan yang sederhana. Pastinya, banyak dari kalian juga yang sudah mengetahui tentang keempat jenis rumput yang sudah dijelaskan tadi. Cukup sekian videonya. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kalian yang sedang mencari referensi rumput terbaik untuk halaman rumah. Terima kasih sudah menonton, sampai jumpa di video selanjutnya.